Ego, turabahaye mwaramutse namwiriwe. Cegera c'umukuru wa Manake Burundi, hamaze igihe umenga Manake yoba imeze nk'isinziriye. Mbega vyoba vyifashe gute? Manake ihagaze gute uno munsi? Ikaze cane, mutangure munatwidondora. Ndabaramukije cyane nanje mumenyesha makuru. Jewe nitwa Ndikumana Eveline, nkaba ndi cegera c'urongoye Manake Burundi nk'uko babivuze. Nagomba ndakumenyesha yuko Manake idasinziriye. Numvise mvuga yuko benshi bavuga yuko Manake isinziriye muri iki gihe. Oya, ntabwo isinziriye, nubwo hatariko haravugwa byinshi kumbonesha kure ya Manake canke ku mbuga ngurukanabumenyi za Manake. Ibikorwa ntibisinziriye, turiko turakora, turi ku kivi. Nagira ndakumenyeshe yuko muri iki gihe hamaze kugira amapartenariat et partenariat de convention, abagirana ubucuti na Manake batari bake mu bajejwe gukora ibikorwa mvabwenge mu madomene atandukanye, mu bisata bitandukanye. Hanyuma nkongera ndakumenyesha yuko n'abamaze kwiyandikisha atari bake kugira ngo babe mu bahurikiye muri ico gisata. Rero twebwe turi ku kivi, kuko turahamagarira n'ubu, turabandanya duhamagarira n'abakeneye kugira amapartenariat na Manake ko boza, kubera imiryango iruguruye ku uwo ari we wese akora ibikorwa mvabwenge, yaba umucinéaste, yaba abakina amareresi, nibo bakina amareresi, yaba abakina amareresi, yaba abandika ibitabo, yaba abacapa, yaba abajisha, yaba abafuma, ni byinshi, ni byinshi. Mu gisata ca art et artisanat harimo ibintu byinshi bitandukanye. Rero Manake muri abo bose ntawe yegeze inyuma, bose barugururiwe imiryango kuza kugira inscription ku munyamwuga ari wo mutahe wiwe n'amahera 10,000, yiyandikisha ku 10,000. Akamaro ni akahe ku munyamwuga kwiyandikisha kari ivyo bihumbi Akamaro ko 10? kwiyandikisha, ahanini turakeneye abiyandikisha muri Manake kugira ngo muri iki gihe turiko turarondera amasoko mpuzamakungu, tuze turonke ibikoresho by'agaciro bitandukanye dushobora gushira mu masoko mpuzamakungu. Ikindi ni uko uwumva atari akunda ikintu kijanye n'imyuga mvabwenge, turahamagariye abatari bake kwiyumvira umwuga we nyene yumva akunda, yumva yiyumvamo, hanyuma akegera Manake bakamufasha kuronka abamwigisha kugira ngo nawe atangure gukora ibijanye n'ivyo yifuza ko yokora. Tugarutse inyuma gato, kwabo abanyamyuga bariha ivyo 10,000, biraheza bikabamarira iki? Ivyo 10,000 boriha ni kugira ngo babakorere amafiches d'inscription, bongere bashobore ivyo 10,000 bahamagarira kuriha ku munyamyuga ni kugira ngo babakorere ikarata y'umunyamyuga, iyo karata yemeza ko ari umunywanyi, hama n'utundi ducika ko dushobora gufasha mu buryo bwokora iminsi yose, kuko ishirahamwe ryose riba rikeneye kuronka uburyo rikoresha kugira ngo rishobore guhagarara. Ego, ni iki mutumirira none abanyamyuga muri rusangi kugira ngo babandanye batera baja imbere, na cane cane ko usanga hariho ibikorwa vyabo rimwe na rimwe ntibikingirwa, ntibiba bigira ababivugira? Ni akahe kamo mubatera? Akamo notera ko kuza muri Manake, iciza cavyo ni uko nk'ivyo bigorana ku bijanye na droit d'auteur, Manake yagifashe mu minwe. Irakeneye yuko abanyamwuga mvabwenge ibikorwa vyabo bikingirwa, bikabafasha mu buzima bwa misi yose, bakavyungukiramwo, imiryango yabo ikavyungukiramwo, ndetse n'igihugu kikavyungukiramwo, kuko abo bose bashikiriwe n'igihugu kica gishikirwa. Hanyuma ivyo rero bijanye na droit d'auteur, ari ivyo droit d'auteur bivyo gukingira ibijanye n'ibikorwa n'imyuga mvabwenge, nko kubacapa, kubaririmba, kubandika ibitabo, igikorwa cyose mvabwenge, Manake yahagutse kugira ngo irabe ko ico kintu cotangura kuja imbere, kuko bimaze gukingirwa, ni vya bindi navuga, wa munyamyuga azohatomborera kumwe bavuga ari batatu: umunyamyuga, umuryango wiwe, ndetse n'igihugu gishikiwe. Rero ico novuga ku bijanye n'ico c'imyuga imaze gutera imbere, ibi bimaze gukingirwa, urumva yuko umunyamyuga azoguma aronka uduhera ku kintu yakoze, ntibimfa gusa ngo vyunguke abatabikoreye, bagenda babimutware kwa gusa. Si uko vyogenda, vyoba biri nkuko vyoba bikingiwe. Hariho na maison dufise ngaha anye. Ibijejwe OBDA, muri ministère ya culture, OBDA nikijejwe. Urumva ko bafise naho iyo office isanzwe ikorera, baca bakorana kugira ngo bashobore gukingira ivyo bikorwa mvabwenge. Ugiye kubiraba mu bihugu bagiye barabikingira, abanyamwuga barateye imbere cyane. Ni nk'ibihugu bya za Kenya, bagiye baratera imbere bivanye n'uko ico gikorwa cyo gukingira imyuga mvabwenge cyubahirijwe. Rero manake ico kintu akaba naco yagihagurukiye, kuko yarabibonye ati ntawe uriko aracitaho, reka ndagihagurukire, nkorane na Office Burundi du droit d'auteur kugira ngo babashe abo banyamwuga gukingira iyo myuga yabo ya misi yose. Cyo kureremba n'abaturaranga, ababumba n'abakesha, n'abazi gushushanya.